Bon dia, bon dia. Buenos días. Dios buenos bendishoná días. boso tur rikamente. Que Dios les bendiga ricamente. Welcome un bia mas Bienvenido una vez más na GSCC Online. a G- GSCC en línea. Esaki ta nos servisio di 10 or, Este es nuestro servicio de las 10 de la mañana. Papiamentu i Estamos un poquito Spañó. tarde. Papiamento y español. E promé servisio dor di parkeerplaats a tarda un poko. El primer servicio, porque no había parqueo, tardó un poquito. I ta tin hopi, komo ta bisa, propaganda, no, a tarda. Y había mucha propaganda. No. Lo que Sí. pasa es que el pastor habló mucho porque estaba excitado. Ok, bueno. Nos ke atrobe welcome boso. Queremos darle la bienvenida una vez más I nos ta bai trese alabansa i adorashon. y vamos a poner dos alabanza y adoración Djei nos ta bai bin bèk. y regresamos para compartir la palabra con Pero ustedes. nos ke pa bo sinta komfortabel den bo sala. Pero quiero que se sienten, Bo queremos que famia. se sienten confortable en su sala, donde Por ta, estén, con su bo ke bebe familia, en un su té, patio, un quieren tomar un coffee. té, un café, Pone un speculaas einan pa bo come. poner ahí una galletita para comer. I prepará bo mes pa e palabra di Y Dios. prepararte para la palabra de Dios. Awe nos tin un enseñansa. Hoy tenemos una enseñanza. I e ta bai ta poderoso. Y va a ser poderoso. I e ta un tempu, e ta pa un tempu manera esaki. Y es para un tiempo como este. E título ta El E título lugar es di revelashon. El lugar de la revelación. Ora nos bin bek mi ta bai splika. Cuando regresemos explicaremos. I nos ta bai kanta tambe awe pa esnan ku hasi aña den aprel. Y también vamos a cantar para aquellos que cumplen en abril. Ya, dus stand by nana. Pues párense ahí. Ya, pa nos bai hasi Estén esei. pendientes para eso. Ok, anto kòrda share. Y también compartan. Y tambe tag un hende su nòmber. Y también hagan el tag en el nombre de alguien. Nos no por O sea, cansa di haci esaki. No podemos cansar de hacer So, un esto. tempo manera esaki, Porque un tiempo hende como este, mester di e palabra di las Dios. personas necesitan la palabra de Dios. Lo bo keda asombrá di mira. Te quedarás asombrado de Kon ver poderoso Dios su brasa ta cuán move. poderoso la mano Ora de su, Dios se su mueve palabra wòrdu risibí. cuando su palabra es recibida. Pero pa e palabra wòrdu risibí, e tin Pero- wòrdu kompartí. Pero para que la palabra sea recibida también tiene que ser Pues, compartida. awe mas ku nunka, Pues hoy más que nunca, usando medionan manera esaki, usando medios como estos, nos tin ku kompartí e palabra di tenemos que Dios. compartir la palabra de Nos Dios. ke saludá boso tur. Queremos saludarles a todos. Welcome. Darle la Mi ta bienvenida. mira akinan Marilu, su famia. Veo Mi ta aquí. mira ruman Angela, mi ta mira Glenn Roy, mi ta mira ruman Karina. Bosan tur welcome, Muchas welcome. personas, doña Dolly. Otro hay nombre, muchas, ¿no? hay muchas Otro más. nombernan ku mi no konosé, welcome. Otros nombres que no conozco, sean bienvenidas. Sí, share, atrobe. Christine, Bosan tur. Ivy, con bai Ivy. Mi sa tambe ku un Con nomber por ta Casta, representá un famia den un sala. Karina, Zamira, Dus welcome. Dolly, Yeye. Sí, sí. Aleluya. Rubenita, ¿cómo estás? Hey, bien back. Ay, dame saludar un rato, un saludar un rato. Leroy King, Marushka, Marilu, Ruman Linda, un sunchi pa boso. Shirley Shipley, ¿cómo estás? Y Mi familia. bella niña. Y familia. Y la Gloria a Dios. familia. Sí. Diana Flanders, mi ruman stima, Justa Martínez, Irina, wow. Angela, mi ta miss boso. Ban hasi orashon. Vamos a orar. Gloria na Señor. Gloria al Señor. I djei nos ta bai pa e alabansa i adorashon, djei nos ta bin bek. Y Tata, después seguimos para la alabanza y adoración y luego seguimos. danki pa e mainta aki. Padre, gracias por esta I mañana. apesar di e Y sirkunstansia, a pesar de las circunstancias, nos lo sigui alabá. seguiremos alabándote, Nos lo Señor. sigui buska bo presensia. Seguiremos buscando tu Nos lo presencia, mi buska Dios. di bo. Buscaremos de ti, mi Niun Dios. virus no ta bai stroba Ningún nos virus vamos, va a pararnos, di Señor, sirbi bo, mi de Señor. servirte, mi Señor. Tata, awe mainta, Y Padre, en esta mañana, bendiciona cada hogar, bendiga a cada hogar, cada esposa, esposa, cada esposo, cada mama, cada esposa, cada madre, cada cada yu. padre, cada Bendiciona hijo. tur ricamente. Bendiga a cada uno ricamente. Y Señor Dios, laga awe, Y Señor Dios, que bo hoy brasa tu poderoso brazo poderoso sea extendí sea extendida pa bendiciona nos tur. para bendecirnos a todos. Nos ta aki uní Estamos aquí unidos cibernéticamente cibernéticamente y uní den e nomber di Hesus. Y estamos aquí en el nombre de I bo a Jesús. primintí di ta meimei di nos. Y has prometido Ora nos estar en bini medio de hunto, nosotros al venir uní, juntos, alineá unidos den e nomber aki, en el nombre de ku ta Jesús. riba tur nomber. Es todo sobre E todo. nomber di Hesus. Nombre de Jesús. Danki un bia mas, mi Señor. Gracias una vez más, mi Amén. Señor. Amén Y amén. All right? Nos ta bai bini. Yahira. Sí, nos, nos ta bai bini anto Lorena. ah, prepará pa e palabra di Dios. Amén. Y preparar. Vamos a Chao. regresar, así que prepárense para la palabra de Dios. Chao, chao. Haha, mi ke stima bo mas. Paraíso baby. Haha. Sí. Kada dia mi ta admira bo, kada dia mi ta anhela bo. Ay, mi no por sin bo, mi no por sin bo amor. Tu presencia ta inevitabel y bo amor pa nos incomparabel. Ay, nos mester di bo, nos no por sin bo amor. Ay, den mi ser tin un anhelo, Señor, siña mi con stima bo mas. Mi curason ya ta bati pa bo, Señor, siña mi con stima bo mas. Lanta lesa di bo tur mainta, aplica tur loke cu m'a siña. Mi ke sa mas di bo, siña mi di bo amor. Bo grandeza ta indescriptibel y bo gracia pa nos increibel. Mi ke ta cerca bo, cerca bo, Señor. Ay, den mi ser tin un anhelo, Señor, siña mi con stima bo mas. Mi curason ya ta bati pa bo, Señor, siña mi con stima bo mas. Mi ta admira bo, mi ta stima bo, bo ta mi forte, mi baranca, ora cu mi lanta. Mi por caba imagina e amor cu bo a demostra. Perdi mi tabata, sin salida y bo a presenta, mustra mi e caminda. Bo a duna mi e deseo di mi curason, mi ta admira bo, stima bo, Señor. Mi ser tin un anhelo, Señor, siña mi con stima bo mas. Mi curason ya ta bati pa bo, Señor, siña mi con stima bo mas. Den scuridad mi tabata biba tur perdi, pero b'a prepara un salida cla pa mi. E salvacion cu bo tatin pa mi m'a tum'e y awor cu mi ta liber dor di dje. Señor, siña mi con stima bo mas. Siña mi stima bo mas. Mi curason ya ta bati pa bo, Señor, siña mi con stima bo mas. Siña mi, siña mi, siña mi, siña mi, siña mi. Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. Oh, you're amazing. Come on, you make my life. Hey, yeah. Oh, you're amazing. You made my life. Yes, God. Hey, Jesus, you love me too much. Oh, too Excess love. Oh. Jesus, you love me too much. Oh, too much. Oh, too much. Yeah, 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 yeah. Jesus, you love me too much. Oh, too much. Oh, too much. Oh, love. Oh. Say, your love is Oh! Your love is patient. Say you fill my heart, you fill my heart with so much peace and joy. Thank you, Jesus. Hey. You're amazing. Come on, say you make my life. You make my life feel brand new. You are amazing. You make my life. You make my life feel brand new. Hey, Jesus, you love me too much. Oh, hey. Too much, oh, too much, oh. Yeah, yeah, yeah. Jesus, you love me too much, oh, yeah. Too much, oh, too much, yeah. Excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh. Too much, oh. Yes, God. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh. Too much, oh. Too much, oh, too much, oh. Hey, too much, oh. Yeah. That sounds so good tonight. Come on, everybody. Bon dia, bon dia, bendishon di Dios pa boso. Buenos días, que Dios les bendiga nuevamente. Welcome back. Bienvenidos de I nuevo. un saludo pa tur esnan ku mi ta mira riba wall akinan ku ta presente. Y un saludo para todos los que están aquí en el wall presente. Nos ta en el muro. distansiá dor di e situashon, Estamos distanciados por medio de la situación, pero no distansiá den spiritu. pero no distanciados del Nos ta Espíritu. konektá den Kristu Hesus. Estamos conectados en Cristo So Jesús. welcome boso tur, Pues bienvenido a todos, tur di Aruba, Todos de Aruba Tur di e otro paisnan y tambe. todos los que son también de los otros países. Welcome, welcome. Bienvenidos. I nos ke habri e parti aki promé ku bai den e palabra. Y queremos abrir en esta parte antes de ir en la palabra. Asina aki nan. Así. Happy birthday to you. Happy birthday, feliz. Cumpleaños, cumpleaños. Cumpleaños feliz. Hip, hip, hip. ¡Hurra! Hurra! Esaki ta pa esnan ku ta hasi aña den Esto es aprel. para todos que cumplen ahora en Por ta el mes de bo a hasi abril. kaba. Quizás ya cumpliste. Por ta bo ta hasiendo awe. Quizás estás cumpliendo Òf bo hoy. ta bai hasi un di e dianan. O vas a hacer en uno de estos días. I nos ke bendishoná bo. Y le queremos bendecir. Señor, den nan sala. Señor, en su Òf sala. na unda ku nan ta. En donde sea que estén. Nos ta selebrá nan dia. Celebramos su día. I nos ta gradisí bo. Y te damos gracias. Ku den e krísis aki. Que en esta crisis. Nan lo ta eksitoso. Ellos están, serán Cruzando y saliendo. Cruzando y Na e saliendo. otro banda. Al otro lado. Mihó di loke nan a drenta. Mejor de lo que cuando Nos ta entraron. selebrá nan. Los celebramos. I nos ta bendishoná Y nan. los bendecimos. Nos ta gradisí bo. Te damos las Ku e gracias. deseonan di bo kurason Que los deseos de tu lo corazón kumpli pa nan. se cumplirán para Den e ellos. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Happy, happy birthday. Feliz y feliz cumpleaños. All right. Aleluya. Nos ta kla pa bai den e palabra di Dios. Estamos listos para entrar en la palabra de Dios. Checa ta asina. Sí. Papi, baby. Claro. Ah, i Reinin tambe aprel 2, korekto. Casi 24. Ah, well, sí. Pa bien boca. All right, nos ta bai den e palabra di Dios. Korekto. Ey, wak aki nan. Nos ta bai den e palabra di Dios. Vamos a entrar en la palabra de Dios. I e titel awe meinta ta Y E lugar título di en esta revelashon. mañana es El lugar de la revelación. I nos ta bai habri for di Hebreonan 12, 14. Y vamos a abrir de Hebreos 12, 14. Hebreonan 12, 14. Hebreos 12, 14. Hebreos 12, 14. Hebreonan 12, 14. I no sa si Raymond por duna mi mas monitor. No ta tende mi mes bon. No, sorry. Ma brua. Hebreonan 12, 14. I ta mes sekonde, ta bisa. Anyway. E ta bisa akinan, eigenlijk den di dos parti, pero mi ta lesa full i bo resalt'é. E ta bisa, aspirá pa tin pas ku tur hende i santifikashon, sin kual ningun hende lo no mira Señor. Busquen la paz con todos y la santidad, sin la cual nadie verá al Señor. I mi ke aksentuá di dos parti, I quiero sin acentuar santifikashon, la segunda parte que sin la santidad, hende lo no mira Señor. Nadie verá a Dios. Tata, nos ke gradisí bo. Padre, te queremos dar las gracias. Pa bo palabra touch nos Para que tu palabra nos toque en esta mañana. I ku aunke nos ta separá pa distansia. Y que aunque estemos separados por Toch distancia. nos por ta uní den spiritu. De todas formas podamos estar unidos I pa en medio di espíritu. Spiritu Santu. Y que por medio del Espíritu Nos ta Santo. ora pa sanashon. Oramos para la liberashon. sanación, liberación. I un obramentu di nan salbashon. I un obrar de Bou su temor i salvación temblor. bajo temor y temblor. Nos ta ora pa almanan nobo tambe. Oramos para almas nuevas también. No solamente na Aruba, No solamente en Aruba, pero na tur e nashonnan. pero en toda nación. Den e nòmber di Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Jesús. Danki na Señor. Gracias al Señor. Amèn. Amén. I amèn. Y amén. All right. Aleluya. Bueno. Nos ta um, nos ta wak ku un desierto. Podemos ver que un desierto. Òf un lugá di krísis. O un lugar de crisis. Fuera di ta un lugá di prueba. Fuera de ser un lugar de prueba. Fuera di ta un lugá di sekura. Fuera de ser un lugar de secura. Por ta un lugá di revelashon tambe. También puede ser un lugar de revelación. Un lugá kaminda Dios. Un lugar donde Dios. Ta separá nos. Nos separa. Hala nos apart. Nos pone aparte. I einanan. Y ahí, Den e lugá ei, en ese mismo lugar, E ta revelá su mes Él na se nos. revela a nosotros. E ta un lugá kaminda Dios Es un lugar donde Dios ta kita tur distrakshon. quita toda distracción. Por ehèmpel, vosnan ku por ta negativamente ta influensiá nos. Por ejemplo, voces que negativamente nos están influenciando. Vosnan manera vosnan di sierto kantikanan ku no ta bon. Voces, por ejemplo, de canciones que no son buenas. Vosnan ku ta sali for di bo karni bin ariba. Voces que salen de nuestra carne y Social media. De la La media social. media social. Kosnan ku nos tabata hasi promé ku e krísis aki, ku no sa bon bon, Cosas tabata que hacíamos afektá nos. antes de esta crisis que sabíamos muy bien que nos afectaban. Dus, bo ta baña bo awor. Na un lugá Pues ahora te vas a encontrar en un lugar ku Dios donde ke Dios revelá su mes na bo. se quiere revelar a I e ti ke separá bo y te quiere di tur e separar otro vosnan, de todas las tur e otras otro voces, influensianan todas las otras ku ta influencias afektá bo que relashon kuné afectan tu relación con él i ku bo. y de él contigo. Amen? Amén. Dus e no a hasi coronavirus, Él no inventó ese coronavirus, pero e ta usand'e pero lo está usando i e ta obrando y está obrando un crecimiento spiritual un crecimiento espiritual den mi bida en mi vida i den bo bida. y en tu vida. Amén. Amén. E ta un lugá kaminda nos lo bai konosé. Es un lugar donde vamos a conocerlo más. Nos lo bai sa ken nos ta Vamos a saber quiénes somos i pakiko nos t'ei, y por qué estamos kiko nos ta aquí supos di y hasi. qué tenemos que hacer. Nos ta wak den Skrituranan Vemos en la escritura ku Dios ta usa e desierto que Dios usa el desierto manera el us'é den bida di Moisés, así como lo usó en la vida de Moisés, no pa malu pero pa bon. no para mal, pero para bien. El a us'é den bida di David, Lo usó en la vida de David, el us'é den bida di Paul lo usó Pablo, en la vida sorry. de Pablo i tambe Juan Bautista. y también Juan Bautista. Den e desierto ei, En ese desierto, den e lugá di prueba ei, en ese lugar de den e prueba, lugá di sekura ei, en ese lugar de el a secura, revelá su mes na nan. se reveló a ellos. Ei den nan, Ahí mismo el a papia ku nan, él habló con ellos, markando nan bida marcando sus vidas ku palabranan di revelashon. con palabras de I revelación. tabata palabranan nesesario Y eran palabras pa necesarias nan por a kana den nan yamado. para que pudieran caminar. Dus mi en ta su ripití llamado. atrobe. Pues lo repito una vez Loke más. nos ta pasando den awor Lo akinan, que estamos pasando pa mi ahora, tres'é al dia, para traerlo al día, no ta pa bo destrukshon, no es para tu destrucción, no ta pa bo konfushon, no es para que te confundas, no ta pa bo keda i mira ku no tin un kaminda pa sali, no tin salida, no no. es para que pienses que no hay salida, no. E ta un lugá Es un lugar ku Dios a reservá que Dios ha pa reservado papia ku bo para hablar i contigo pa marká bo ku su y para palabranan. marcarte con sus Revelashonnan fresku, palabras. Revelaciones frescas, nesesario necesarias pa bo por kana para que puedas den e caminar yamada en el, llama- ke el a hasi en el den llamado bo que bida. él hizo en tu vida. Aleluya. Aleluya. Dus e desierto, Pues el desierto e lugá di prueba, es el lugar de prueba, a wòrdu usá ha sido usado ku e propósito con el propósito pa produsí santidat para den nan. producir santidad en ellos. Kada desierto Cada desierto lo obra e mesun propósito. obrará el mismo propósito. Por ta un desierto di malesa, Quizás es un desierto de un enfermedad, desierto di de finanzas, finanzas, e por ta un desierto di vírùs, puede ser de un virus. tin mas largu ku otro, Hay algo, algunos que son tin más mas largos que el uno kompliká que el ku otro. otro. Hay algunos que son Pero más complicados que Tur uno que el ta otro, obra e mesun propósito. pero todos obran ese mismo I propósito. esei ta produsí den nos Y eso es producir en santidad. nosotros santidad. Awor, pakiko mi mester santidat? Ahora, ¿por qué necesito santidad? Pa mi por wak Dios. Para que pueda ver a Dios. Paso sin santidat, Porque sin santidad, hende lo no wak Dios. la, la gente no verá a Dios. Nosotros Nosotros no veremos a Dios si no tenemos santidad. Laga nos duna Dios alabansa, p'esei. Vamos a darnos a, a dar Amén. a Dios alabanza para Bo eso. por oprimi e boton di amor. Puedes oprimir ese botón de amor. Laga nos hasi esei, e boton di amor, ta bo boton Vamos a pa duna Dios oprimir alabansa ese kuné. botón de amor. Pero por para ta bo ta darle a den bo Dios sala ku bo famia, bo por bati man Alabanza. huntu ku bo Pero famia i quizás duna puedes Dios estar en alabansa. la sala tuya con tu familia y puedes simplemente darle alabanza con tus palmas. Dus, sin alabansa, Pues sin alabanza, niun hende lo no wak Dios. nadie verá a Dios. Mi ke pa boso sa, Quiero que sepan ku Dios ta mas interesá ku nos que Dios está más interesado pa revelá su mes na nos, para revelarse a ku nosotros nos mes kier di dje. que, nos mismo, que nosotros mismos queramos de Hopi él. bia nos ta pensa Dios no kier nos. Muchas veces pensamos No, al que Dios no contrario. nos quiere. Al E ta contrario, mas interesá ku nos está más interesado pa que revelá su nosotros mes na nos, para revelarse a ku nos nosotros búskeda den dje. que nuestra búsqueda a Él. Amèn? All right. Hola Teresa, te amamos. Teresa. Teresa de Suma nos está viendo. Ah, que Dios Un le beso. bendiga ricamente. Mucho, mucho. Sí, mi kemenda, ki kua sirbishi bo ta bezig kuné? Eh, mi ta bai kita telefòn aki. Ya. La amo mucho. Santidat pa ku e sirbishi aki ku bo kasá. Santidad para con este servicio con mi esposo. Lo tengo que hacer. Saludos desde Italia. Uy, eso sí está lejos. Saludos a su esposo también. La amamos mucho, mucho, mucho. Que Dios le bendiga. Amén, amén. Sí. Dus, si bo ta den un temporada di desierto, un temporada di prueba, Si estás en una temporada de desierto y de prueba, puntra bo mes kiko ta saliendo f'e bo. Pregúntate a ti mismo qué está saliendo de ti. Kehamentu, Si es una quejabanza, murmuramentu, si es murmurar òf un deseo o un deseo pa hala mas serka di Dios. para acercarse más a Dios. Kiko ta saliendo for di bo? ¿Qué sale de ti Den un momento di krísis manera esaki? en un momento de crisis como este? Hasi bo mes e pregunta ei. Hazte a ti esa No pregunta. puntra bo kasá. No le preguntes a tu esposo. No yama ruman puntr'é. No llames al hermano a preguntar. Prueba aki ta pa kada un di nos. Esta prueba es para cada uno de nosotros. No punta bo dede na hende. No pon tu dedo sobre alguien. Paso tene kuenta ora bo hasi esei. Porque tienes que tener cuenta que cuando haces eso, Bo tin tres ta wak tienes abo. tres que están apuntando hacia ti. Sí, dus den e prueba aki, pregunta ta. Pues en esta prueba la pregunta es, Den e temporada di krísis aki, en esta temporada de crisis, Kiko a bin ta sali for di mi? ¿Qué ha estado saliendo de mí? E ta kuminsá for di bo kurason. Empieza en tu corazón. E ta keda bai den bo mente. Va en tu mente. I por ta algun kos paden sali for di bo boka. Y quizás algunas cosas que estaban adentro salieron de repente de tu Kualifik'é. boca. Kiko e ta? Y cualifícalo, califícalo. ¿Qué es? Kehamentu. Es quejar, Murmuramentu. es murmurar, Desobedensia. es desobediencia, Rebeldia. Rebeldía, Karnalidat. Carnalidad. Mi ke bula afó. Quiero salir de Mi ke todo. retirá. Kiko Quiero e ta? retirar. Mi ¿Qué ke es? bai ¿Qué bèk es? den mundu. Quiero regresar al Òf mi mundo. ke mas di Dios. O quiero más de Permitiendo Dios. Permitiendo que Ta Dios e alfarero. sea el alfarero. Formando mi komo e klei. Formándome como Na su deseo. ¿Qué ta klei en español? Barro. Barro. Komo su, na su deseo. Así en su deseo. Amèn. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Den nos desierto. En nuestro desierto. Den nos momento di krísis. En nuestro momento de crisis. Dios lo haña un lugá. Dios conseguirá un lugar. Pa revelá su mes na nos. Para revelarse a nosotros. Ki revelashon Dios a duna bo den e dianan aki? ¿Qué revelación Dios te dio en estos días? Nos ta habriendo mañan e di seis siman den e krísis aki. Mañana estamos entrando la sexta semana en esta No di crisis. seis dia, di seis siman. No seis días, seis semanas. I nos no sa kiko ta nos dilanti. Y no sabemos qué está por venir. Pero entre tanto, Pero mientras tanto, den mi krísis, en mi crisis, nada mas pió no por sali for di mi. Nada peor no debe de salir. Pero lo mehó mester sali Pero for lo mi. mejor tiene que salir Pa de mí. kousa di Dios ku mi ta sirbi. Por la causa del Dios que yo sirvo. Ban wak Deuteronomionan 8. Vamos a ver en Deuteronomio 8. Versíkulo 2 i 3. Versíkulo 2 y Deuteronomionan versículo 8. 3. Deuteronomio 8. Versíkulo 2 i 3. 2 i 3. Aleluya. Danki na Señor. Deuteronomio 8, 2 i 3. Deuteronomio 8, 2 i 3. Sí, dice así. E palabra di Dios ta bisa. Kòrda henter e kaminda ku Señor bo Dios a guia bo den ret skalten. No, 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 den desierto. E 40 añanan aki pa e humiliá bo i pone bo na prueba, i wak pakiko, pa haña sa kiko tabata tin den bo kurason, si bo lo a warda su mandamentunan, sí òf no. I versíkulo 3, El a humiliá bo i laga bo pasa hamber, i a alimentá bo ku mana ku bo no tabata konosé, revelashon. No, ni di, no, ni, eh, ni bo tatanan no tabata konosé, pa e hasi bo komprondé ku hende no ta biba di pan so, ma hende ta biba di tur loke ta sali for di boka di Señor. Gloria na Dios. Recuerda que durante 40 años el Señor tu Dios te llevó por todo el Red Skalton. No, no, no. Aquí dice el camino del desierto, ¿sí? Y te humilló y te puso a prueba. ¿Para qué? Para conocer lo que había en tu corazón y ver si cumplirías o no sus mandamientos, ¿sí? Los pruebanan no ta Y, versículo 3, dame un chance, pausadito. Y te humilló y te hizo pasar hambre, pero luego te alimentó con mana. ¡Wow! Revelación. Comida que ni tus antepasados habían conocido. Ahora, eso es revelación, ¿sí? Con lo que te enseñó que no solo de pan vive el hombre, sino de todo lo que sale de la boca del Señor. Dus e ta bo, un énfasis atrobe, e krísis ku nos tin aki. Pues ponemos énfasis otra vez, esa crisis Ta en que un contamos prueba. Es una prueba Pa wak kiko ta biba den nos kurason. para ver qué es lo que vive, mora en nuestro corazón. I e no ta pa malu, Y no es para e ta pa mal, bon. sino es para ayudarnos, Paso ami para no ke bien. kana rònt ku kosnan ku Porque no yo ta no bon quiero caminar con cosas que no están den e bien presensia en di la Dios. presencia de Dios. I Señor ta bisa mi Y el kinan, Señor me dice ahí, no solamente di kuminda físiko lo bo kome, no solamente vive el hombre de comida físico, pero pa motibu di santidat, pero por motivo de bo santidad tin ku siña kome tienes que aprender a comer di tur loke ta sali for di e boka di Señor. de todo lo que sale de la boca del Señor, Pa bo ta fuerte den spiritu. para que estés fuerte en el espíritu. Revelashon fresku. Revelación fresca. Maná di Dios. Maná de Dios. No maná físiko. No maná físico. Den dianan aki. En estos días Nos mester siña adaptá nos mes. tenemos que aprender a adaptarnos Na e krísis aki. en esta crisis. I e no ta pa pièrdè. Y no es para que tú pierdas. E no ta pa bo sali mas malu. No es para que salgas peor. Dios ta primintí. Pero Dios te promete I djakinan que desde aquí nos sali ku revelashon fresku di saldremos dje. con una revelación fresca de él. Dus nunka, Pues nunca, nunka retirá. nunca te retires. Nunka desertá. Nunca desiertes. Promé ku e revelashon ku Dios tin pa bo. Antes que Dios te dé la revelación. Kòrda, Porque el a recuerda, permití nan bai den desierto. pero él permitió que El a fueran al desierto. Pone un prueba riba nan kurason. Puso una prueba sobre sus Pa corazones. wak kiko ta biba den nan. Para ver lo que moraba en el I el a corazón. laga nan bai te na hamber. Y permitió que llegaran hasta hambrura. Pa nan yega na e lugá. Para llegar al lugar. Pa komprondé. Para entender. No ta pan físiko so. Que no era el pan físico solo. Pero ta tambe. Pero también es Kada palabra. Cada Ku palabra ta sali for di boka que di sale Dios. de la boca de Dios. I no ta palabra. Y no son palabras Ku sino antepasadonan tabata sa di dje. más que los antepasados conocían. Pero di gloria pa gloria. Pero de gloria en gloria. E generashon aki. Esta generación Ta haña maná fresku. recibe maná I e fresca. siguiente. Y el siguiente. Maná fresku. Maná fresca. I mas i Y mas. más y más. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Dus esaki no ta tempu pa retirá. Pues esto no es el tiempo para Esaki no ta retirar. tempu pa desertá. Este no es el tiempo de desertar. Promé ku e revelashon. Antes de la Tin un revelación. proseso den e Hay un desierto. proceso en I el tin ku desierto. yega na e lugá di Tengo santidat. que llegar al lugar de santidad. Pa mi por wak Dios. Para poder ver a I ora mi Dios. wak Dios. Y cuando yo Mi pueda ver a haña Dios, revelashon yo fresku. consiga revelación fresca. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ban dun'é gloria awe mainta. Vamos a darle un aplauso de Danki gloria na en esta Señor. mañana. Gracias al Señor. Dus Dios Pues Dios no solamente no solamente tin un destinashon bendishoná pa mi, tiene una destinación bendecida para mí, pero Dios tin algu mihó pa mi. pero Dios tiene algo mejor para E mí. tin su mes pa mi. Tiene a Él mismo E para ke mí. revelá su mes na mi. Se quiere revelar a mí. Dus e lugá di revelashon, Pues ese lugar de e revelación lugá ku bo ta topa Dios promé. es donde tú vas a topar a Dios I primero. djei revelashon. Y después viene la I e loke e revelación tin pa bo. de lo que Él tiene para ti. Danki na Señor. Gracias al Señor. I santidat Y santidad ta hiba nos na e lugá di revelashon nos aki. lleva a este lugar de Santidat revelación. Santidad ta pone ku nos ta wak Dios. hace que podamos ver a Dios. Nos ta haña Dios. Que podamos I conseguir ora a bo Dios. hañ'é, Y cuando lo e consigas, revelashon lo yega na bo. esa revelación llegará a ti. Ke bebe un poko awa? Ok, bon. Um, nos ta bai un tiki mas profundo. Vamos a entrar un poquito más profundo. Isaías 40, Isaías 40. versíkulo 3. Vamos a Isaías 40, versículo Isaías 40, versíkulo 3. 40, versículo 3. Aleluya. Isaías 40, versíkulo 3, ta bisa lo siguiente. Dice así. E ta bisa akinan, Bos di un ku ta sklama, prepará e kaminda pa Señor den desierto. Traha den desierto un kaminda lisu pa nos Dios. Dice así. Una voz proclama, preparen en el desierto un camino para el Señor. Enderecen en la estepa un sendero para nuestro Dios. Dus den desierto, Pues en el desierto prepará un kaminda. preparen un camino. Un kaminda pa Señor. Un camino para el Señor. Ok, ban wak Isaías 35. Vamos a ver Isaías 35. No muchu leu einan, promé. Versíkulo 1 i 8. Versíkulo 1 i versíkulo 8. Aleluya. Isaías 35. I atrobe. Kada bes ku bo tende desierto, esei ta igual na un, na un forma di krísis. Cada vez oyes desierto, eso representa crisis. Ok? Isaías 35, versíkulo 1, ta bisa, Tera seku i desierto lo ta kontentu, i Araba lo regosihá i floria manera rosa. Dice así, Se alegrarán el desierto y el sequedal se regocijará en el desierto y florecerá como el azafrán. Sí, versíkulo 8. Versículo 8 dice, I lo tin un kaminda grandi ayanan, un karetera, i esaki lo wòrdu yamá e kaminda grandi di santidat. Hende impuro lo no pasa riba dje, ma e lo ta pa esnan ku ta kana den e kaminda ei. E hende bobo lo no kana, lo lo no kana pariba pabou riba dje. Habrá allí una calzada que será llamada Camino de Santidad. No viajarán por ella los impuros, ni transitarán por ella los necios. Será solo para los que siguen el camino. Ya, dus bo sa wak, wak santidat akinan? Ven Unda nos ta santidad? yele? Ven donde consiguen la Den un santidad? desierto. En un desierto. Ei denan Dios ta prepara un kaminda. Ahí Dios prepara un Dor di e camino. desierto. Por medio del Tin desierto. un highway Hay un camino ku ta grande prepará. que es una I e ta calzada que, karetera di santidat. que es preparada como carretera de santidad. Komo es karetera de santidat. Sí? Den un desierto. En un desierto No den bo gloria. hay carretera de santidad. No en tu den gloria, momentonan dushi, no no. en tus momentos Den e momentonan buenos, duru. en tus momentos Un duros. highway Ahí habrá pa una santidat carretera ta wòrdu konstruí para santidad que es dor di construida Dios. de, E por medio virus de no ta Dios. den control. Ese virus no está en control. E virus no ta den control. Ese virus no está en control. Dios ta den control. Dios está en E control. virus no ta mas grandi ku Dios. Ese virus no es más Dios grande ta que mas Dios. grandi ku Dios virus. es más grande que el virus. Dios ta usando e virus. Dios está usando ese virus. Habriendo dor di dje. Está Un abriendo karetera di en santidat. el medio de ello una carretera Pa de nos santidad. top'é. Para que nosotros lo podamos Kara topar, kara. rostro, cara a Den cara dje. en él. Boso ta aki. Están aquí. Boso ta komprondé. ¿Entiende? Ban duna Dios gloria si Vamos pa a darle komprondé. a Dios Aleluya. gloria. Aleluya. I pakiko mi mester santidat? ¿Y por qué necesito santidad? Hebreonan 12, 4 ta bisa mi. Hebreos 12, 14 me Ku dice sin santidat lo mi no mira Dios. que sin santidad no veré a Dios. Pero santidat ta den su pike. Pero santidad que está en su pique. Santidat ta riba ta manera un karetera. Es como una carretera Ora e ta den un desierto. cuando está en un desierto. Ora e ta den un krísis. Cuando está en un crisis. Si tur kos ta bon. Si todo está I bien. si bo kurason ta alineá. Y si tu corazón I está si bo ta alineado, kana manera mester ta. y si caminas como I debes, bo ta alehá i apartá for di maldat. y te alejas y te apartas de la maldad, Bo santidat awor akinan. tu santidad A ahora sali di un kaya chikitu. salió de ser un camino Yen pequeño, buraku. lleno de Huecos. huecos I awor aki el a bira un karetera. y ahora se Un convirtió highway di en santidat. una carretera de santidad. Awor. Porque ahora, Dor di e krísis. por medio de este crisis, Bayá bo ta bai bèk. te, Bayá bo ta bai bèk. te encontraste I buska yendo de Señor. nuevo hacia atrás a buscar Kara al Señor, kara. cara a cara. So sin santidat, Porque sin santidad nos lo no wak no Señor. veremos al Señor. Den santidat, En santidad bo lo haña bo ku su te presensia. encontrarás con su I den su presencia. presensia, Y en su presencia revelashon ta bin. la revelación vendrá. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Nos por bai mas dip? Podemos ir un poquito más profundo. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Um, bo sa, por ta e mensahe no ta popular. Quizás este mensaje no sea popular. I si mi sigui bai mas profundo akinan, nos ta bai pèrdè tur hende for Facebook. Y si voy más profundo, perdemos a todos del Facebook. Ban wak si ta asina. Vamos a ver si es Ban wak así. si nan ta keda i oumentá òf nan ta baha. Vamos a ver si se quedan y que se aumentan o se van a bajar. Anyway, ban sigui. Vamos a seguir. E desierto El desierto ta un um, la, ta un temporada es una temporada ku e propósito pa produsí den nos santidat. con propósito para producir en nosotros la santidad. Ban wak den Éxodo 19. Vamos a ver en Éxodo 19. Éxodo 19, Éxodo 19, versíkulo 4 te 6. versículo 4 hasta 6. Ban wak kiko ta e deseo di Señor. Vamos a ver qué es el deseo del Señor. Gloria na Señor. I tabata komentá ku hende poko dia, e, o, o promé ku e krísis, nos ta lesa e palabra lihe lihe ariba ariba. Pero awor den krísis, nos ta lesa e palabra kuidadosamente i nos ta para ketu na kada frase, kada palabra, anto nos ta pone bon atenshon na dje. Yo estaba comentando con alguien que antes leíamos la palabra por encimita, Pero ahora lo leemos, leemos bien y, y nos paramos quieto a cada frase a ver bien lo que dice ahí. Ok? Ban lesa awor, versíkulo 4 te ku 6 di Éxodo 19. Vamos a leer de 4 a 6 del Éxodo 19. Boso mes a mira kiko mi a hasi ku e egipsionan i kon mi a karga boso riba ala di águila hiba boso serka mi, serka mi, right? No na un lugá, ta papiando di serka mi. Dos kos. Bai na bendishon ta un kos i bai na esun ku ta bendishoná ta otro kos. Ya? Awor anto, si di bèrdat boso kier obedesé mi bos i warda mi aliansa, e ora ei boso lo ta lo boso ta un tesoro pekuliar riba tur pueblo, pasobra henter tera ta di mi, i boso lo ta pa mi. Wak einan? Possessive. Lo, bosan lo ta pa mi un reino di saserdotenan i nashon santu. Esakinan ta e palabra ku bo mester papia ku e yunan di Israel. Okay. De 4 pa 6. Sí. De 4 a 6. Ustedes son testigos de lo que hice con Egipto y de que los he traído hacia mí, como sobre alas de águila. Si ahora ustedes me son del todo obedientes y cumplen mi pacto, serán mi propiedad exclusiva, o sea, Dios es posesivo, entre todas las naciones. Aunque toda la tierra me pertenece, ustedes serán para mí un reino de sacerdotes y una nación santa. Comunícales todo esto a los israelitas. El a saka nan for di Egipsio. Los sacó de Egipto. Ku ta un representashon di e mundu. Que es una representación Ku del tur su mundo. maldat den dje. Con todas sus maldades ahí adentro. Sklabitut na piká. Esclavitud al pecado. Ya, el a saka nan for di e Los lugá ei. sacó de ese lugar. El a traspasá nan den un desierto. Los traspuso en un desierto. E tabata un temporada, Los traspasó un en un temporada desierto. ku nan mester a pasa den. Era una temporada I e por la cual meta tenía que di pasar. e desierto ei Y la meta de di ese e desierto, temporada de esa ei, temporada, tabatin propósito pa nan tenía topa propósito para e. que se toparan con él. Pero él promé mismo. ku topa e nan mester a yega na santidat. Pero antes de toparse con él tenían que llegar a la santidad. I esei ta para skibí di kuater pa seis. Y eso está escrito en de 4 Mi a a 6. saka boso djayanan Los saqué de por allá pa mi haña boso pa mi mes. para conseguirlos para mí mismo. Dos bia ta menshoná esei. Lo menciona dos Anto veces. ta bisa, si boso hasi esei, boso lo ta un pueblo pekuliar pa mi. Dice, si hacen eso, serán un pueblo peculiar para mí. Boso lo ta un saserdosio real pa mi. Serán sacerdocio real para mí. Boso lo ta spesial pa Serán mi. especiales para mí. Dus Dios kier nos p'e. Pues Dios nos quiere para Él. Promé ku e bendishon e kier nos p'e. Antes de la bendición, Él nos quiere para Él. Pero tin un proseso Pero hay un proceso ku e ta usa que Él usa pa hiba nos einan. para llegar o llevarnos a ese punto. Ok? Awor ban wak atrobe mas di desierto. Van ver, vamos a ver ahora más del desierto. Éxodo 3. Éxodo 3. Gloria al Señor. Éxodo 3. Gloria al Señor. Éxodo 3, versíkulo 3 i 4, ta bisa lo siguiente. E ora ei Moisés a bisa, Laga mi bira bai wak. Bira bai wak. Moisés a bisa bira bai wak. E bista maraviyoso aki, pakiko e mata no ta kima. Ya, esei ta kaminda Dios a aparesé, um, konsumiendo e mata den ku kandela, pero e mata no tabata kima. Dios a bisa, Nami bira bai wak pakiko. Ya, nami bai investigá, nami wak ta ki ta pasando. Pakiko e mata no ta kima. Anto 4, wak akinan. Ora Señor a mira ku el a bira bai wak, Dios a yam'ele for di meimei di e mata i el a bis'é, Moisés, Moisés, i el a bisa, Atami akinan. Wow! My goodness! 3, Así que pensó, Qué increíble! Voy a ver por qué no se consume la zarza. Cuando él, cuando el Señor vio que Moisés se acercaba a mirar, lo llamó desde la zarza. Moisés, Moisés, aquí me tienes, respondió. Ya? Nos mester siña bira bai wak. Tenemos que aprender a ver, ¿Ya? a ir y ver. I aki Moisés tabata den Voltear desierto. a ver. Aquí Moisés estaba en el desierto. I el a mira e bush aki tabata. kimando, pero e n' ta kima. Y vio que la zarza se quemaba, E pero, di, mi bira pero bai no se wak. estaba quemando. Wel, tin un bush Había den fuego, pero no se crisis estaba aki. quemando. Pues hay Tin una algo den zarza en crisis este aki. crisis. I bo mester Hay ta algo en este kaweta pa crisis. bira bai wak. Y tienes que ser kaweta, ¿cómo se llama? Kurioso pa ir a Curioso ber. para ir a ver. Sí? Dios ta mustrando nos kosnan den Dios nos está desierto di mostrando crisis aki. Cosas en este E ke desierto. este revelá crisis. kosnan na Él bo. quiere revelar cosas Pero hacia bo ti. mester kier bira Pero bai wak. tienes que querer voltear a ver. I Moises a bira bai Y wak. Moisés Di volvió a ver. kuriosidat el a bira De bai wak. curiosidad se fue a ver. Ora el a bira bai wak. Y cuando se volteó a I ver, Dios a mira ku el a bira y bai wak. Dios vio que se volteó a Dios ver. a yam'é. Ahí entonces Dios lo Moisés llamó. a respondé. Y Moisés lo respondió. I Dios no a bis'é ata bo bendishon Y aki. Dios no le dijo: "He aquí tu bendición". Dios di kuné, ata mi aki. Dios le dijo: "Heme aquí". Ami. Heme aquí. Anto esei ta e mensahe. Y ese es el E mensaje. lugá di revelashon. Es el lugar de revelación. No ta bin promé No viene antes ku bo wak Dios. que tú veas a I Dios. pa bo wak Dios, Y para que veas a Dios, mester di santidat. tienes que tener santidad. Sin santidat, Porque sin santidad, niun hende, nadie, niun hende, nadie, nadie lo no wak Dios. verá a Dios. Hebreonan 12, 4. Hebreos 12, 14. Nos a kuminsá kapta kos. Hemos aprendido, o sea, hemos captado la Lucas cosa. 3, 2. Ban wak atrobe. Lucas 3, 2. Nan ta bisa ora bo ke get a point across, bo tin ku mustr'é mas bia den e palabra di Dios. Lucas 3, 2. Prinsipio bíbliko. Vamos a ver la palabra de nuevo porque dicen que cuando uno quiera que la persona capte la cosa y lo muestra entonces de diferentes formas para que lo entienda. Sí? Y estamos leyendo ahora de Varios Lucas lugares. 3, versículo 2. Ahí estamos ahora, 3, 2. Esaki ta Juan Lucas. Bautista e ta bisa. Y esto aquí. Bou habla di e Juan. gran saserdosio di Anas i Caifas, e palabra di Dios a yega na Juan, yu hòmber di Zacarías, den Retskalten. No, den desierto. Ese? Dice aquí, el sumo sacerdocio lo, Ejercían Anas, lo ejercían Anás, Anás y Caifás. En aquel entonces, la palabra de Dios llegó a Juan, hijo de Zacarías, en el desierto. Right? Den desierto. Kiko a yega na Juan i na unda? ¿Qué llegó a Juan? Revelashon. Y donde la revelación de la palabra. Dios a manifestá su mes Dios se na Juan. manifestó a Juan, Na unda? Ante Juan. Den e desierto. ¿Dónde? En el Entonces, si desierto. tur kos ta bon, Pues si todo e está bien, crisis aki este crisis, ta diseñá este desierto pa hiba mi na e lugá está di revelashon. diseñado para llevarme Kaminda a mi promé lugar ku mi de haña palabra revelación, di Dios, donde antes de mi ta conseguir la topa palabra, Dios me mes topo promé. primero con Dios mismo. I e ke pa mi Y él siña quiere que yo aprenda biba den a santidat. vivir en santidad Esaki no ta para tempu poder toparme pa con keda él. den maldat. Este no es el tiempo para Esaki ta quedarnos en tempu maldad. Este pa es el sali tiempo kompletamente para di salir, Egipto. correr y salir de tu Krusa Egipto, bo desierto cruzar tu desierto i topa Dios y kara a toparte kara. cara a cara con tu Dios Den nòmber di en Hesus. santidad. En el Gloria nombre al de Señor. Jesús. Gloria al Señor. Amèn? Amén. Entonces, e mensahe awe mainta Pues este mensaje en esta ta ku mi mañana tin ku siña es que yo tengo que aprender for di mi desiertonan que desde mis desiertos pa topa ku Dios kara a para kara. toparme cara a cara con Dios. I mi mester tin un bida Y tengo que tener una vida pa mi por yega einan. para poder toparlo cara a cara. Mi no por ta un tipo di hende ku ta biba den piká. No puedo ser una persona que vive en pecado, Yama bo, ta, ta, na gusto den piká. estar a gusto en mi pecado. Anto mi ta pretendé tambe di haña revelashon di Dios. Pretendo también que voy a conseguir revelación de Dios. A o mi usa un bendición de ehèmpel. Dios. Dor ku nos tur ta fòrsá di ta na kas. Déjame usar un ejemplo, porque todos estamos esforzados. a Mi ta estar en bon casa. rabiá ku mi kasá. Yo estoy bien bravo Mi ta con mi bon esposo. rabiá ku mi yunan. Yo estoy bien bravo con mis hijos. Esei no ta agradá Dios. Eso no le agrada a Dios, Foral si bo no ke drecha e kos. especialmente si no lo quieres. Awor bo arreglar. ta na kas Ahora estás en casa i bo ta buska tur manera pa kore bai laga bo matrimonio. y buscas de todas formas para correr, salir de tu Bo no matrimonio. ke ta na kas. No quieres estar en Bo no casa. ke ta den matrimonio. No quieres estar en ese matrimonio. Dios no ta agradá den esei. I a Dios Esei no ta eso santidat. No le agrada porque eso no Pero es si bo santidad. buska Pero si busca e santidat den e krísis aki. la santidad en el Promé ku crisis, tur kos ami. primero que todo, No busco es un yo, rònt di bo. Kiko no el ami alrededor por mío, no, hasi ¿qué puedo hacer yo pa mi agradá Dios? para agradar a Dios? E ora ei. Nos ta Entonces, kuminsá papia di santidat. podemos hablar de santidad. Ami usa ehèmpel aki. Déjame usar este ejemplo. E, e pen aki, Esta pluma mi tin'é wardá aki den. lo tengo guardado acá dentro. E pen aki Esta pluma ta eksklusivamente es exclusivamente pa uso di traha prediká kuné. para uso de hacer prédicas. Dus e pen aki ta santifiká Pues este, esta pluma está santificada pa traha prediká. para hacer mis prédicas. El a wòrdu poní apart. Fue puesto aparte. E ta un pen apartá Es un, una Pa- pluma pa apartada skibi prediká para kuné. escribir prédicas. E ta santidat. Esei ta santidat. Eso es la santidad. Ami abo Tú y yo ta santifiká. somos santificados. Nos tin e, e, e posibilidat Tenemos la posibilidad di biba den santidat. de vivir en santidad, Apartá pa Dios. apartados para Pa Dios, nos por wak Dios. para poder ver a I pa Dios, ora nos wak Dios. para que cuando lo E veamos, revelá palabra na nos. revele palabras E a duna nos nosotros, mana fresku nos for di dé shelu. mana fresco del E duna cielo, nos un rema pa e momento ei. nos dé un rema para ese momento. Krísis aki. Este crisis, Niun hende no tin un solushon. nadie tiene una solución para ello. Solamente Solamente Dios. Dios. Dios so Solamente Dios por revelá puede revelar na nos a nosotros kiko lo que, kon cómo, nos lo sali di e situashon aki. cómo saldremos de esta Den e situación. nòmber di Hesus. En el nombre de Pero Jesús. ta tuma Pero toma pa bo stima su santidat. para que ames su santidad. Biba p'e. Vivir para él. Apartá bo bida p'e. Apartar tu vida para Si él. tin pensamentunan Si hay pensamientos ku ta antibíbliko, que son antibíblicas, anticristo, anticristo, den bo kurason, en tu corazón, Beibel ta bisa. la Biblia dice, Apartá bo mes di e kos ei. apartaos de eso, Hala bo mes di e lugánan di maldat quítate ei de esos lugares de la maldad i buska santidat. y busca santidad. Mihó dicho, Mejor dicho, apartá bo mes apártate pa Dios. para Dios. Moises a bira wak. Moisés se volteó a ver, El a buska pa sa. trató de buscar. E tabata para saber. kurioso Estaba cu- Pa era sa curioso kiko e santidat aki ta. para saber lo que era esta I el a santidad. bin deskubrí Y vino a descubrir ku den desierto, que en el desierto, santidat santidad por ta un karetera, puede ser una por ta un carretera, highway, puede ser una ku ta carretera hiba nos que nos lleva na wak Dios. a ver a Dios. So, sin santidat, Porque sin santidad no por wak no Dios. puedo ver a Mi no Dios. sa si tin hende ta komprondé mi. Yo no sé si hay personas que me I si bo ta entienden. komprondé mi, Si me entienden, ban duna Dios alabansa. vamos a darle a Dios una alabanza. un Manda aplauso. e kurason na laira pa Dios. Manda esos corazones Aplaudí, para Dios. Señor, den bo sala. Aplauda al Señor. Den en e tu nòmber sala. di Hesus. En el Aleluya. nombre de Jesús. Danki na Aleluya. Señor. Gracias al Señor. Danki na Señor. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Ok. Aleluya. Nos ta sigui bai Seguimos. i nos ta yegando e final. Estamos llegando al final. Sorpresivamente. Sorpresivamente. Aleluya. I e punto ku mi ke trese akinan ta sumamente importante. Y el punto que yo quiero traer es sumamente importante. I ta un solo punto. Y es un solo punto. I ta pa konos'é Y es para conocerlo a Él i nada mas. y nada más. Ku otro palabra. Con otra palabra. Hopi di nos Muchos de nosotros ke Dios su liberashon di e krísis. queremos la liberación de Dios en esta crisis. Pero what about ke Dios mes? Ku ta Pero- e Dios di liberashon. ¿Por qué no querer al Dios mismo? Dos kos Que diferente. es el Dios de la liberación. Si? Si lo tienes a Él, lo quieres a Él primero, Si. tienes todo. Israel Israel a buska Dios pa su bendishon. buscó a Dios para sus bendiciones. Mas ku Dios su presensia. Más que buscar de Dios por amor a Él. por Pero su en presencia. kontraste ku Moises, Pero en contraste con Moisés, tabata kurioso. Moisés estaba curioso. Pa sa dikon e mata ei no ta para saber konsumiendo dor di por kandela. qué es, ese, esa azar no era consumido por el fuego. Ta p'esei, Por eso, su kuriosidad su curiosidad spiritual, espiritualmente, santidat, santidad a hib'é lo llevó na topa. a toparse Dios. cara a cara con Dios. Te ora ku Dios no a mir'é bira wak, Hasta que Dios, Dios no no a vio revelá su que él mes se dje. volteó a ver, no se reveló a él. Dus pa santidat, mi Pues mester para bira. santidad, Hala for di mi kamindanan ku no ta tengo bon. que I apartá mi mes pa Señor. Voltear que completamente voltear, de los caminos apartarme para el malvados, los Señor. caminos que no le agrada a Dios y buscar de Él. Eso. ¿Sí? Amén. Amén. I ora mi hasi esei, Y cuando yo haga eso, mi ta duna balor mas na Dios su presensia, yo entonces doy na más Dios su valor bendishon. a la presencia de Dios que a las bendiciones de Dios. Kon ami abo lo sinti. ¿Cómo tú y yo nos podemos sentir o cómo nos sentiremos al hacer eso? Ora hende ta ku nos, Cuando una persona está con nosotros, pa loke nos por hasi pa nan. solamente por lo que podemos hacer para En ellos. bes di ta ku nos, pa ken en nos vez ta. de estar con nosotros por quien somos, Kon nos lo sinti? ¿cómo nos sentiremos? Malu, bèrdat? Mal, ¿verdad? Awor imaginá bo Dios. Ahora imagínate Dios mismo, Ku a wak nos peka kontra dje. que nos vio pecar en contra de él. Nos a insult'é ku nos pikánan. Nosotros lo hemos insultado con nuestros pecados. I riba dje. Y encima de El a eso, stima nos asina tantu. Él nos amó tanto Ku el a duna nos su úniko yu. que nos dio su único hijo Pa nos no bai pèrdí. para que no nos perdamos, Ma haña bida eterno. pero conseguir vida eterna. Sabiendo ku nos ta su enemigu, A sabiendas que éramos su enemigo, el a manda Kristu Él mandó a muri Cristo pa nos. morir por Ki nosotros. bon Dios ta. Qué bueno es Ki Dios. grandioso Dios Qué ta. grandioso y maravilloso es Dios. Entonses, den e Aleluya. krísis aki, Pues en esta crisis, den e desierto aki, en este desierto, loke nos tin ku hasi, lo que tenemos que hacer den nos situashon fastioso ta buska su en nuestra presensia. situación que es difícil es buscar su presencia. En bes di buska En vez de buscar e liberashon, la liberación, e bendishon, la bendición, e finansas, las e finanzas, ekonomia, la economía, e negoshi, el negocio, e kreatividat, la creatividad, e mi sa kiko. el no sé qué. Ban buska e. Vamos a buscarlo So, si primero nos a tin él, e, porque si lo tenemos nos tin a él, akseso na tenemos tur acceso a todo. kos. Amén. Na tur kos. A Amèn. todo. Amén. Wak kiko ta pará skibí i ku esaki mi ta sera Filipensenan 3:10. Mira lo que está escrito en Filipenses 3:10 y con esto voy a cerrar. Filipensenan 3:10. Filipenses 3:10. Aleluya. Si bo ta bendishoná dor di e palabra aki, manda e kurasonnan na laira pa mi sa. Si esta Pues palabra que te llega, bendijo, a mí no me llega. Gloria si a esta Dios. palabra te bendijo, pues, Filipenses 3:10. manda Los corazones arriba, por arriba, favor, por favor, para saber que el mensaje de esta palabra Ahí. llegó a tu corazón. para saber que el mensaje Filipenses 3:10 te dice lo siguiente. Filipenses 3:10 dice lo siguiente. Pa mi por konosé Para- di e poder di su resurekshon i e komunion di su sufrimentunan, birando semehante na dje den su morto. Ok. Filipenses 3:10. Pega, mi papá. I banda. Sí, pero esta pega. Mira, no, wak, bo mangina. Mas, juist. Ya. Ya. Filipenses 3:10. Ya, dice así. Lo he perdido todo a No, no, 3:10. 3:10. 3, 10. Filipenses 3:10. Ah, ok. Sorry. Lo he perdido todo a fin de conocer a Cristo. Experimentar el... To No, sí, este mes un Straño, pero Véalo. No, no, va. Esaki ta 4, 10. Bo tin ku lesa 3, 10. Sorry un ratu, nos tin un problema tékniko ku e versíkulonan. 3, 10. Ok, les'é ahora. Lo he perdido todo a fin de conocer a Cristo, experimentar el poder, si ese me hace da, que se manifestó en su resurrección, participar en sus sufrimientos y llegar a ser semejante a Él en su muerte. Ese es. Correcto. Amén. Anyway, Filipenses 3.10, for di e vershon amplifiká, e ta zona asina akinan. Desde la versión amplificada suena así. Pasobra, e ta bisa akinan na spañó, esei mi tabata buska, mi no tabata mir'é. Lo he perdido todo a fin de conocer a Cristo. ¿Ya? Dice ahí, lo he perdido todo a fin de conocer, o sea, con el fin de conocer a Sí. Cristo. Anto e ta bisa na papiamento, e ta bisa, pa mi por konosé. En ¿Ya? papiamento dice para poder conocerlo. I den O sea, e con el versión fin de conocerlo. amplifiká di ingles, mi ta bai tradusí pa bo. Y en la versión amplificada voy a traducirlo para El dice, ustedes. mi propósito, Dice que mi propósito, mi intenshon mis intenciones ta pa konos'é. es para conocerlo a Él. My determined purpose is to know him. Mi propósito determinado es para conocerlo a Él. Entonses, e no ta bisando mi ke su bendishon, No está diciendo Ni ke su mi liberashon. propósito es su bendición, su su liberación cosnan. y sus cosas. Mi No, ke pa e saka mi di e quiero que krísis me aki. saque de esta crisis. No, Eh, No ta malu, eso no es malo, pero mi ta mira for di e palabra pero veo desde la ku palabra Dios ke pa que nos Dios konosé quiere e que lo promé. conozcamos a Él Buska primero, e que promé. tengamos una relación con Él primero. Anto E ku ta nos fuente, Entonces, después de que Él sea nuestra fuente, E lo hiba nos Él nos llevará na e liberashon, a e la bendishon ku tur e kos. liberación y la bendición y todo eso. Mateo Y, 6, 33. I e otro kos di e palabra ta, Y la otra cosa de la palabra es ku ora mi ke konosé E que cuando yo tenga la necesidad de conocerlo a Él, i hopi bia ta den desierto, den y, y krísis, muchas veces lo busco a conocer cuando estoy en crisis, en e ora desierto, mi ta haña palabra fresku. entonces recibiré una palabra revelada, fresca. Fuera di haña forsa Fuera sobrenatural, de mi conseguir ta haña la fuerza palabra sobrenatural, fresku. consigo palabra fresca, revelación de Él. E pueblo di Israel a wòrdu mandá den desierto dor di Dios. El pueblo de Israel fue mandado en el I desierto Dios di por m'a Dios. permití esaki den boso bida. Y Dios dijo, lo he permitido en sus vidas. I m'a laga esaki bai asina leu te ku boso a haña hamber. Y lo dejé a llegar, lo dejé llegar tan lejos que hasta consiguieron hambre. Mi ke wak kiko ta den boso kurason. Porque quería ver qué es lo que estaba en I su mi ta ke pa corazón. boso komprondé. Y quería que entendieran Ku hende no ta biba di lo físiko que las so. personas no viven de lo Di físico loke hende ta solo, wak so. de lo que se ve, de lo que se Pero come. den No, e desierto aki mi pero por en el ke pa bo desierto komprondé. quiero que entiendas Ami ta bo que fuente. yo soy tu fuente, Ami dice ta bo Dios. tur kos. Yo soy tu todo, dice Dios. Santiago 4, 8, un yapa. Santiago, o sea, Jacobo 4, 8. Santiago 4, 8. Ta aki, mi no ta bai kansa bo, bai molestiá bo. El a gabo añe, bai konfia bo. Ai, ai, ai. Santiago 4, En 8. boca callado no entra mosca. Ai, Señor Dios. Santiago 4, 8 dice así. Para un rato. Screen bai off aki. Papier. Ok, let's stay back. Kiko ta skibí nan, e ta bisa lo siguiente. Hala serka Dios i E lo hala serka boso. Dice, Limpia boso mannan, boso pekadónan, i purifiká boso kurason, boso kurason di dòbel. Dice así. Boso di kurason dòbel, sorry. En Santiago 4:8 dice, acérquense a Dios y Él se acercará a ustedes. Pecadores, límpiense las manos. Ustedes, los inconstantes, purifiquen su corazón. Right? Dus kiko e ta bisa einan promé ku tur kos? Pues, ¿qué dice ahí ante todo? Hala serka Dios. Acérquense a Dios. I e ora ei E lo hala serka Y boso. entonces Él se acercará a ustedes. Pero e ta menshoná kiko ta stroba nos di hala serka. Pero también menciona lo que nos estorba Piká. a Piká. acercarnos a Él, que es el Sí. pecado que está entre nosotros. Piká ta ranka nos for di El presensia di pecado Dios. nos arranca de la presencia de Dios. E ta tranka bendishonnan di Dios. Eso tranca las E ta bendiciones de Dios. limitá Dios su voz den nos Limita bida. la voz de Dios en nuestra Piká vida. no ta un lugá El pa nos pecado biba no es el den dje. lugar donde tenemos que Piká no vivir. ta lugá pa nos El bai. pecado no es el lugar donde tenemos que ir. Nos tin ku hui di dje. Tenemos que huir del pecado. Kore for di dje. Correr del pecado. Paso e palabra di Dios ta Porque bisa. la palabra de Dios Sin dice, santidat, sin santidad, mi lo no wak no Dios. veré a Dios. Niun hende lo no wak Dios. Nadie lo verá. Sin Sin santidad. la santidad. Santidad ta un highway. Santidad es Santidad una ta un kaminda carretera grande. altu. Es un I e ta camino alto. den Y krísis. es en crisis. Dwars dor di A través desierto. del desierto. Dios ta habri un Dios kaminda di abre un santidat. camino de santidad. Pero nos Pero tin ku busk'é. nosotros tenemos que buscar. Nos mester ta Tenemos que kurioso. estar, ser Nos curiosos. mester tin hamber i Tenemos sed. que querer, tener hambre y Busca sed, Dios. buscar de Dios. Hala serka Dios. Acercarnos a Dios. E lo hala Y serka di entonces nos. Él se acercará a Den e nosotros. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Kòrta ku piká. Cortar con el Si pecado. bo tin pensamentunan Si tienes pensamientos di maldat den de bo, maldad, Kòrta ku nan. Corta con ellos. Pidi Dios pordon. Pídele a Dios que te Hala for di perdone. kamindanan ei. Quítate de esos Buska caminos. kaminda di Busca santidat. el camino I de la E lo santidad. hiba bo. Y Él te llevará Na Dios. a Dios. Anto kaminda Dios ta, ¿Y dónde está Dios? lo bo haña revelashon. Conseguirás revelación. Hebreonan 11, 6. Un mas. Hebreos 11, 6. Ai, ai, ai. Esaki Hebreos ta lastu de los lastos. 11, 6. 11, 6. Danki na Dios. 11, 6. E ta bisa einan. Dice ahí. Sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku e ta i ku e ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. En realidad, sin fe es imposible agradar a Dios, ya que cualquiera que se acerca a Dios tiene que querer que Él, tiene que creer que Él existe y que recompensa a quienes lo buscan. Laga mi bai bèk. Déjame Den e krísis regresar aki. de nuevo al Despues principio. sinku siman. En esta crisis, después de Drentando di seis siman. 5 semanas entrando la sexta semana, Kiko ta lantando den bo? ¿qué está levantándose en ti? Un gana pa buska mas di Dios? Una gana para buscar más de Dios? Òf b'a bira pió? ¿O te convertiste en algo peor? Pió di promé ku e virus. Peor que antes del virus. E idea di un desierto ta. La idea de un desierto E es ta diseñá que es diseñado den man di Dios en las manos de Dios pa produsí para kresementu, producir crecimiento, pa produsí den nos madurez, santidat. santidad. Sí? Un manifestashon di Una kresementu spiritual manifestación ta de crecimiento santidad. espiritual es santidad. Ke esei ke men? ¿Qué significa eso? Apartá mi mes Me p'e. aparto para Él. Me aparto para Él. Hala p'e, hala p'e. Pa uso, Para uso de Él solamente. pa e so. Sí? Pa e so, anto ora mi top'é kara a Y kara, cuando me encuentre con Él cara a cara, revelashon lo bin na mi bida. ahí conseguiré Por ta palabra revelación ku bo de ta él en mi vida. buskando, lo yega e momento. Puede ser que la palabra que estés Por buscando, ta e liberashon ku bo llegue ta en ese buskando, momento. lo yega e Puede momento. ser que la liberación que estás E buscando llegue en revelashon ese no ta momento. yega. Esa revelación E no liberashon, llegará. e Esa sanashon, liberación, esa sanación no llegará no, no yega na bo. Tanten ku bo no busk'é den mientras que santidat. no lo busques en santidad. Anto, e krísis aki Pues este crisis tin propósito. tiene propósito. E krísis aki Este crisis ta pa bendishon, es para bendición, no maldishon. no maldición. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Amèn? Amén. Mi ta spera bo a, a komprondé e palabra. Espero que hayan entendido esta palabra I nos ta bai hasi orashon. y vamos a orar ahora. Por ta bo a skucha e palabra aki. Quizás has escuchado esta palabra. Diskulpa mi, mi ta bisti bril aki. Discúlpame que tengo lente puesto, que me pongo estas No pa gafas. style, pero pa pa protehá mi wowo. Es para proteger los ojos. Sí? Por ta bo a skucha e mensahe aki i bo no konosé Kristu. Quizás has escuchado este mensaje y no conoces a Cristo. I awe bo ta pensa, wow, Y hoy dices, wow, mi mester necesito di Dios den mi bida. de este Dios en mi E vida. krísis aki, Este crisis, mi no ke p'e kaba ku mi. yo no quiero que termine con mi vida. Ayera nos a papia ku hende, Ayer habíamos hablado con alguien anto el a ekspresá esaki. y expresó esto. El di, mi no ke keda atras. Dijo, no quiero quedarme atrás. Mi ke siña lesa Beibel. Quiero aprender a leer la Mi ke Biblia. siña di Kristu. Quiero aprender de Mi Cristo. no ke keda atras. No quiero quedarme atrás. Mi no ke e virus aki. No quiero este virus. Pone ku mi ta keda atras. No quiero que este Mi virus ke haga que yo avansá quede den bida. atrás. Yo quiero avanzar en la vida. Por ta abo ta e persona ei. Quizás tú eres la persona que piensa Persona así. meskos ku e persona Una ei. persona igual que esta persona. No ke p'e krísis Que no aki. Quiere que este crisis Tira bo lo lleve abajo. Pero bo ke p'e Pero krísis aki. quieres que este crisis Obra su propósito. obre su propósito De que vida. Dios tiene para ti en tu Pero e vida. úniko ku por hasi esei Pero el posibel. único que lo puede hacer posible Dios. es Dios. I pa mi ta ku Dios, Y para estar con Dios, mi mester di Kristu Hesus necesito a Cristo komo Jesús mi Señor como mi Señor i mi y Salbador. mi Salvador. Sin santidat, Sin santidad, hende lo no wak Dios. las personas no verán I a pa mi Dios. por wak Y Dios, para poder ver a Dios den santidat, en santidad, mi mester di Kristu Hesus, necesito a Cristo mi Jesús Señor i Salbador. como mi Señor y Salvador. Por ta nunka bo a duna bo bida na Quizás dje. nunca has Nos dado ta bai tu ora vida awor a aki Él. pa bo. Pues ahora vamos a Por ta orar. bo a hala for di O kaminda nan. quizás te descarriaste bin de los bèk. caminos y quieres regresar. Bo ke bin bèk na kaminda nan Quieres di regresar santidat. a los caminos de santidad. Ku ta habri bo wowo nan Que bèk. abren tus ojos de nuevo Pa wak Dios kara a kara. para verte, para ver a Dios cara a cara. Pa bo tambe nos ta bai ora. Para ti también vamos a orar. I despues nos lo ora pa tur hende. Y después oraremos para todo el mundo. Pasobra e krísis aki. Porque esta crisis Mester hiba ami abo. tiene que llevarte a ti y a Mi mí. tin ku konfesá. Tengo que confesar Dor di tantu devoshonal. de tanto devocional, Tantu buska palabra. de tanto buscar la Mi ta palabra, hayando mas i mas revelashon. estoy consiguiendo más y más revelación. Pasobra su palabra ta e. Porque su palabra es Él. Ora mi ta bezig ku su palabra. Y cuando estoy tratando con su Mi ta palabra, bezig kuné. estoy tratándome con Él. I mi ta mirando kosnan Y veo cosas ku mas klaridat ku promé. con más claridad que antes. Mi ta sinti mas sigur, mas fuerte. Me siento más seguro y más Muchu mas fuerte, pas. mucho más paz. I mi no por splika. Y no puedo explicar. E ta manera un karetera, berdat. Es como una carretera De realmente santidad. de santidad Den un gran desierto. en un gran desierto. I esaki ta un gran bendishon. Y esto es una gran bendición. I kòrda, Y recuerda, ainda e krísis t'ei. todavía la E krísis no está a bai. ahí. La crisis no se ha ido. Kiko a oumentá? ¿Qué se aumentó? Mi konsientitud Mi concientitud di su de presensia. su presencia. Revelashon di Dios Revelación de Dios. dirèkt na mi bida. Directamente a mi vida. Mi kasá tambe meskos. Mi esposa también igual. Mas orashon ku nunka. Más oración que Mas nunca. adorashon ku nunka. Más adoración que nunca. Mas búskeda di Dios ku Más nunka. búsqueda de Dios que nunca. I mas revelashon di Y Dios. más revelación de Dios. Amèn? Nos ta bai ora pa e parti tambe. Vamos a orar para esa parte también. Abo ku mester di Kristu. Tú que necesitas a Abo ku Cristo, tin bin bèk na Kristu. tú que tienes que regresar a Hasi los pies orashon de aki Cristo, huntu ku nos. haz esta oración Bisa huntu ku nos. junto con nosotros. Tata Dios, Si Padre Dios, mi ta rekonosé reconozco ku mi ta un pekador que soy un pecador i mi no por salba mi y mes. no me puedo salvar a mí mismo. Mi ke buska bo, Te quiero buscar, mi ke hala serka bo, quiero jalarme cerca de pa ti abo por hala serka di mi. para que tú te puedas jalar cerca de mí. Hesus, awe, Jesús, mi hoy ta habri mi kurason, abro mi mi ta corazón, risibí bo te recibo komo mi Señor como mi Señor i mi y Salbador. como mi Salvador. Pordoná mi mi pikánan. Perdóname mis pecados. M'a faya kontra He bo. fallado en I contra m'a de ti. faya kontra hende. Y he fallado en contra de las Jesús, personas. Jesús, Risibí bo. te recibo. Bin den mi kurason. Ven en mi corazón Laga mi nase di y nobo. permita que yo pueda nacer I de desde nuevo. djawe pa Y dilanti, desde hoy en adelante, lanta kuriosidat den mi. levanta la curiosidad en Pa mi mí buska bo para mas i mas. buscarte más y Buska más, Padre. abo mas i Para mas. buscarte a ti más y Hasi mi más, un Jesús. adorador Hazme un den adorador spiritu i bèrdat. en espíritu y verdad. Hasi mi un Hazme un ku tin hamber i que set tiene, uno que tiene hambre y sed mas di bo. para más de ti. Tata, desde djawe. Padre, desde hoy Ta renunsiá pasado. renuncio al pasado. I ta renunsiá e pensamentu di pasado. Renuncio a los pensamientos del I desde pasado. djawe pa Y dilanti, desde hoy en adelante, mi filosofia, mi filosofía, mi kaminda nobo, mi nuevo camino, lo ta abo. serás tú, Danki, Señor. Hesus, Gracias, Jesús, pa muri pa mi na krus, por haber muerto por mí en la cruz, stima mi por amarme tanto i pa duna mi y oportunidat por darme esta oportunidad di por biba pa bo. de poder vivir para ti. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Amèn. Jesús. I amèn. Escribe mi nombre en el libro de vida. Skirbi mi nòmber den buki di bida. Amén y amén. Gloria na Señor. Si bo a hasi e orashon aki, Si has hecho esta oración, Beibel ta deklará, la Biblia bo declara pikánan ta que pordoná tus pecados están i perdonados awor akinan bo ta un yu di y ahora eres un hijo de Dios. Mi ke bisa bo pabien. Quiero decirte, quiero felicitarte Sí. I mi ke pa bo sa, y quiero que tú ku sepas den shelu que tin un en el selebrashon pa cielo hay una celebración para ti, un selebrashon grandi. grande. So bo a sali di fiesta un grande, reino, bo a sali porque di un reino, Saliste del reino del mundo sí, i awor bo ta den y reino di ahora Dios. entras al Bo ta reino de parti di Dios. e gran famia Eres parte de la gran di Dios. familia de I Dios. nos ta bo rumannan. Y somos hermanos. Entonces, anos awor ta rumannan di Ahora otro. somos hermanos el uno del otro, heredero y coheredero. Di Dios. Amèn. Heredero de Dios y coheredero con Cristo Jesús. Amèn. Sí. Todas E, sus e promesas, sanger ku ta uni nos, todas sus promesas son para nosotros. e La sanger sangre que nos e une sanger di Kristu. es la sangre de Cristo. Sanger ku a wòrdu dramá na krus La Kalvario. sangre que fue Pa mi i derramada pa bo. en esa cruz del Calvario para ti. Tur para loke mí. ta pará skibí aki den, manera mi kasá Todo, bisa. todo lo que está escrito en la Ta Biblia herensia pa bo. es herencia para nosotros. Bo por tum'é pa bo. Lo podemos En tomar nombre para de Jesús. nosotros. En el Ya nombre de mas Jesús. pabien. Una vez más, Riba te screen, felicito. bo ta bai mira Aki na numbernan di pantaya. telefòn. Vas a ver números de Riba e teléfono. wall di nos Facebook page tambe, bo ta bai mira numbernan di telefòn. Vas a ver números de teléfono. en el Bel nan, muro. i nan del tin hendenan ku ta Facebook. stima bo kaba. Llámalos. Ahí hay gente que ya te aman. Nan tin Que nan se pa han puesto konsehá bo, disponible para ora aconsejarte, pa bo, ayudarte, i yuda bo riba contestar kamindanan tus di Señor. preguntas, orar y ayudarte en los caminos del Señor. Amèn? Amén. Awor nos ta bai ora pa nos tur. Ahora vamos a orar para E todos. mensahe aki ta pa nos tur. Porque este mensaje es para todos. Nos tur mester Para di dje. nosotros, porque todos lo necesitamos. Señor, Señor, manera Moisés, así como Moisés, hasi nos kurioso. haznos curiosos Pa bai buska i wak. para buscar y ver Dikon e mata no ta konsumiendo di por kandela. qué esa mata no se consume, esa zara no consume en el fuego. Pa nos bin deskubrí Para descubrir ku ta bo presensia. que es tu presencia. Yuda nos buska bo. Ayúdanos a buscar Den e desierto aki. en el desierto, Den e krísis aki. en esa crisis, Laga nos que nosotros tin e kuriosidat, e podamos hamber i set tener la curiosidad, hambre y sed pa buska bo para buscar de i ti laga nos enkontrá bo. y que te encontremos. So Señor. tanten ku Moisés no a bira wak, Porque mientras que Moisés no se volteó a ver, abo no a revelá bo mes tú no dje. te, no te revelaste. a Te él. na ora Moisés a bira, Hasta cuando Moisés dio la vuelta y vio, bo no a revelá bo mes dje. Ta ora el a bira, b'a revelá bo no te mes habías dje. revelado. Es cuando él se volteó a ver que tú te revelaste. Juan a él. Bautista, Juan Bautista den desierto a haña palabra di en el Dios. desierto consiguió palabra de Dios. Apòstel Pablo, Apóstol Pablo na Arabá, En Araba Haña revelashon di Kristu Hesus. consiguió revelación de Cristo Esaki ta Jesús. despues Esto es el a después konvertí. que se había El a convertido. haña revelashon fresku Consiguió revelación na fresca Araba. en Araba. Pa motibu di pruebanan ayanan. Por motivo de prueba ahí, Kristu Hesus a revelá su mes. Cristo Jesús se reveló a él. E, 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 pueblo di Israel, El pueblo de Israel, pasando den desierto, pasando en el desierto, a haña manifestashon consiguió di manifestación mana fresku de mana di fresca parti di Dios. de parte de I Dios. tabata den momentonan di Y prueba. fueron en momentos de P'esei, prueba. Señor, meskos, nos tambe. Por eso, Señor, igual, Laga nosotros nos también, haña un enkuentro ku bo. que podamos conseguir Cara un a encuentro cara. cara a cara contigo. I pa nos haña Y revelashon para que fresku di bo. podamos conseguir revelación Komo fresca de ti, individuonan como i individuos, komo iglesia. como iglesia. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Sigui avansá nos. Siga avanzando. Duna nos palabra. Dándonos palabras Den nos en desierto. nuestro desierto, Den nos situashon. en nuestra situación. Papia ku nos. Hablar con nosotros. Palabra ku nos no a konosé promé. Palabras que no hemos conocido. Ku lo primero, yuda nos. Que nos va a Ku ayudar. lo karga nos. Que nos va a cargar Te na final. hasta el final. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Di akinan nos ta bendishoná. De aquí les bendecimos. Full e pueblo di Dios. A todo el pueblo Den de nòmber di Dios. Tata. En el nombre Den del nòmber Padre, di Yu del Hijo i di Spiritu y del Santu. Espíritu Santo. Amèn Amén. i amèn. Amén. Dios bendishoná Que boso Dios les bendiga rikamente. ricamente. Awe nochi nos t'ei atrobe pa sera e dia den orashon. Esta noche cerraremos el día otra vez a las 10 en oración. Mañan mainta 10 or di mainta devoshonal ta sigui normal. Mañana seguimos con el devocional a las 10 de la mañana. Nos ta bai tin otro siman a evangelista Elfrid Asunción atrobe. Vamos a tener al evangelista Elfrid Asunción una vez más. Nos ta purba haña pastor Ben Juster atrobe for di Israel. Tratamos de conseguir al pastor Ben Juster de Israel. Nos ta bai tin tambe misionera Stephanie Vieira, otro siman djasabra òf djabièrnè for di barku Logos. Vamos a tener la misionera Stephanie también Vieira del barco Logos. Anyway, tin vários Viernes. invitadonan spesial ku nos ta bezig kuné. Vamos a tener varios invitados especiales que estamos tratando de conseguir Pa asina ku nos haña Señor kara a kara para así poder i conseguir al haña Señor cara a revelashon cara fresku for y di conseguir revelación fresca. I de nos, él. nos liberashon di e krísis aki ta na kaminda. Y nuestra revelación, liberación de esta crisis está en camino. Ta na kaminda. Está en camino. Nos ta saliendo. Estamos saliendo. Nos ta bai den un normal, Vamos en un normal, pero no abnormal. pero no abnormal. Un normal nobo. Un normal Un nuevo. komienso nobo. Un comienzo nuevo. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Dios bendishoná boso. Que Dios les bendiga. Nos ta stima boso. Les amamos. Nos ta haña boso falta. Conseguimos mucha falta de Saludos pa ustedes. boso tur. Saludos a todos. Blessings, blessings i blessings. Bendiciones y bendiciones y más Gloria bendiciones. al Señor. Gloria al Señor. Chao. Chao, chao. Bye. Dios te bendiga.